Үтүө күнүнэн биир күндү биир дойдулаахтарбыт хапсаҕайы таптааччылар. Бүгүн күҥҥэ дьэ бу биһиэхэ киин куораппытыгар Дьокуускайга Саха Өрөспүүбүлүкэтин нэһилиэнньэҕэ нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт тэрээһининэн улахан хапсаҕай бырааһынньыга саҕаланна. Бу улахан тэрээһиҥҥэ тэрийэр комиссия председателинэн улахан эппиэтинэстээх үлэһит Иннокентий Михайлович Андросов уонна кини солбуйааччыта Геннадий Гаврильевич Алексеев буоланнар дьэ бу уопсай тэрээһиннэр боппуруостарга үлэлээннэр улахан хапсаҕай бырааһынньыгын тэрийдилэр. Бу тэрилтэ бэйэтин ис структуратыгар үрдэ элбэх тэрилтэлэр киирэллэр. Ол курдук өрөспүүбүлүкэ баһаар сулууспата, өрөспүүбүлүкэбит быыһыыр сулууспата, Саха нефтегаз сбыт акционернай компания тэрилтэтэ киирэллэр. Бу үрдээх элбэх үлэһит үлэлиир тэрилтэтэ. Инньэ гынан дьэ бу быйыл спорт министиэристибэтин кытары сүбэлэһэннэр, биир уопсай тылы буланнар, бүлүгэр хааччахтааһын, бүлүгэр ыарыылар турар кэм турбут кэмнэригэр биһиги өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыгар Дьокуускайга бу улахан тэрилтэ хапсаҕайдаһан тустууга бырааһынньыга үөрүүлээхтик быһыыга-майгыга аһылынна. Урукку бу турнир уруккута МВД бирииһэ диэн урук буоларда. Билигин ол турнир оннугар курдук буолар. Оттон МВДлар эмиэ оҥоробут дииллэр бэйэлэрэ. Чэ билигин үөрүүлээх быһыыга-майгыга Уважаемые участники, позвольте от руководства правительства вас поприветствовать с началом вторых турниров на Кубок Государственного комитета обеспечения жизни населения и пожелать вам всего самого хорошего. 2021 год главой региона Айсеном Сергеевичем Николаевым обозначен как год здоровья. И я абсолютно уверен, что этот турнир тоже пропагандирует здоровый образ жизни, здоровье населения, которое сегодня особенно актуально после 2020 года. Хочу пожелать всем хорошей, хорошей задорной борьбы. Пусть победит сильнейший. Спасибо. Нэрэ гиммит тыаһаарыгынна быһыылаах. Слово для приветствия предоставляется министру по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Иннокентию Юрьевичу Григорьеву. Слово для приветствия предоставляется председателю Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия Дмитрию Николаевичу Лепчикову. Добрый день, уважаемые друзья. Разрешите от имени Государственного комитета и от себя лично всех поздравить с сегодняшним открытым турниром. Отдельные слова благодарности я хочу выразить организаторам сегодняшней мероприятия. Это руководству Государственной противопожарной службы Республики Саха-Якутия, руководству ГБУ службы спасения Республики, руководству Саханефтегазсбыта и всем сегодняшним участникам и организаторам сегодняшнего турнира. Борьба Хапсагай для нас дорогое, дорогой вид спорта. Он учит наш быть мужественными и очень хорошо помогает сегодня в нашей повседневной деятельности. Еще раз хочу всех вас приветствовать и пожелать всего самого наилучшего, успехов, здоровья. Победит сильнейший, как сказал сегодня Дмитрий Дмитриевич. Всем желаю успеха. Спасибо. Слово для приветствия предоставляется президенту Ассоциации Саха Спорт, председателю Конституционного суда Республики Саха-Якутия, мастеру спорта Российской Советской Федеративной Социалистической Республики и Российской Федерации Александру Николаевичу Кимкимену. Күндү ыраахтан чугастан кэлбит хапсаҕайдьыттар, күндү манна баар тэрийээччилэр, судьуйалар, спорду таптааччылар, эһигини барыгытын саха төрүт оонньууларын сайыннарар Сахаада спорт ассоциациятыттан итиитик истиҥник бу жизнеобеспечение комитетын улахан турнира саҕаламмытынан эҕэрдэлээн туран, хас биирдиигитигэр туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну, элбэх ситиһиилэри баҕарарбын көҥүллээҥ. Дорогие участники сегодняшнего республиканского турнира, как здесь было уже сказано, 2021 год является годом здоровья в Республике Саха-Якутия, объявленным главой Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевичем Николаевым. Безусловно, каждый турнир, каждое соревнование – это пропаганда здорового образа жизни. Я хотел бы отметить, что наши предки подарили нам прекрасные виды спорта, которые мы сегодня развиваем. Я хотел бы выразить слова благодарности вам, людям, мужественным людям, готовым прийти на помощь всегда и в любой ситуации. Конечно же, вам необходимо всегда быть на страже, всегда быть боеспособными, готовыми к подвигу. Я думаю, что спорт помогает вам в этом. Вы тренируетесь, вы соревнуетесь, вы становитесь друзьями. И это очень важно, потому что только сплоченность нам помогает преодолевать сложности. Конечно же, все мы соскучились по соревнованиям в условиях пандемии. Каждый из нас действительно чувствовал, что совершенно другая жизнь. Но я думаю, что у нас хватит сил и значит, всего остального для того, чтобы победить эту коварную болезнь. Я думаю, что победа будет за нами. И я хотел бы в этот торжественный день поблагодарить Комитет жизнеобеспечения государственный за такую проявленную инициативу, Управление Министерства по чрезвычайным ситуациям Российской Федерации по Республике Саха-Якутия, все подведомственные структуры за то, что вы поддерживаете национальные виды спорта. Действительно, борьба хапсагай – это яркий вид спорта, это может быть единственный вид борьбы, где можно даже не соприкасаясь с соперником его победить за счет своего быстрого мышления, за счет того, что ты контролируешь ситуацию каждую секунду. Ну и, конечно, то, что сегодня участвует большое количество спортсменов, говорит о том, что у нас есть массовость этого вида спорта, и это нас радует. И в заключение разрешите всем вам пожелать крепкого здоровья, успехов. Ну и самое главное, пусть на этом турнире побеждают сильнейшие. Саха хапсаҕайыгар, уруй! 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 Махтал! Звание мастера спорта по национальной борьбе Хапсагай Ассоциации Сахаада Спорт присуждается Христофорову Христофору Степановичу, Таттинский Улус. Звание мастера спорта по национальной борьбе Хапсагай Ассоциации Сахаада Спорт присуждается Христофорову Христофору Степановичу, Таттинский Улус. За вклад в развитие и популяризацию национальных видов спорта и пропаганду здорового образа жизни диплом Ассоциации Сахаада Спорт вручается первому заместителю председателя Госкомобеспечения Республики Саха-Якутия Андросову Иннокентию Михайловичу. За активную работу по популяризации национальных видов спорта и пропаганду здорового образа жизни дипломом Ассоциации Сахаада Спорт награждаются начальник отдела профилактики чрезвычайных ситуаций и безопасности туристской деятельности службы спасения Республики Саха-Якутия Алексеев Геннадий Гаврильевич, специалист по связям с общественностью Государственная противопожарная служба Республики Саха-Якутия Павлова Альбина Васильевна. Слово имеет главный судья турнира, судья республиканской категории Григорий Антонович Захаров. Уважаемые руководители Республики Саха-Якутия, уважаемые спортсмены, от имени судейской коллегии торжественно клянемся провести республиканский турнир по борьбе хапсагай честно и добросовестно по правилам борьбы хапсагай. Сегодня участвовали в шести весовых категориях. Всего участников 140, из них 41 мастеров спорта Республики Саха-Якутия. Из 27 районов и 22 команд. Всего 49 команд на сегодняшний день. Пусть победит сильнейший. На этом торжественное открытие республиканского турнира государственного На этом торжественное открытие республиканского турнира Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Республики Саха-Якутия по национальной борьбе хапсагай завершается. Түмүктэннэ. Билигин икки өссө икки тустуу бар. Кэрэ билигин өссө икки тустуу бар. Ол икки тустуу кэнниттэн онтон быһаарыылаах икки тустуу кэнниттэн финалларбыт саҕаланыахтара. Бастакы миэстэни былдьаһыы. Үһүс миэстэлэр уже быһаарылыннылар почти. Үһүс миэстэҕэ разы туохха полуфиналга кыайтарбыт киһи разы автоматически үһүс миэстэ буолар. Онон икки үһүстээх. Төччөтүгэр билигин биһиги бастакы уонна иккис миэстэҕэ тустааччылары быһаарар быһаарар тустууга тахсааччылары кэтэһиэхпит. Отон манна мин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу билигин көрдөрөр иһитиннэ хампаанньаҕа бу биһиги үлэлэһэ олоробут. Онно бу олохтоох Дьокуускай куорат тустуу анал оскуолатын тренерэ, учуутал тренерэ Станислав Егорович Афанасьев уонна мин Эмэһэргиевич Окоемов кэлэн күүскэ буола сылдьабыт. Уоннаттан этиэхпитин наада бу кэмитиэт иһинэн тэриллибит күрэхтэһии спонсордара, ол эбэтэр бириистэрин булууга, дьаһайыыга, дьаһайсыыга күрэхтэһии тэрээһиннээхтик үрдүк таһымҥа барарыгар күүс-көмө буолбут тэрилтэлэр үрдээх элбэхтэр бары наһаа активнайдык олус киһи сэҥээрэр гына үөрдэр гына кытыннылар ол курдук служба спасения Якутии тэрилтэ. Саханефтегаз акционерное общество Государственная противопожарная служба Республики Саха-Якутия диэн охотный магазин, двор диэн маҕаһыын бэрэстэбиитэллэрэ, ЯТЭК хампаанньа бэрэстэбиитэллэрэ, Национальное издательство компания имени Семена Андреевича Новгородова Республикатааҕы иккис турнирын үүнбэтиэт киһиттэн боруонса призера Хаҥалас хапсаҕайыны Иннокентий Халдеев республикатааҕы Дьэтигиттик уоннатын бу Семен Андреевич Новгородов аатынан айар кинигэ издательствота Полярные авиалинии ППК Якутия уонна Төлөн акционерное общество Бахарбалаахтааҕы чох разреһа Республиканская организация Общероссийского профессионального союза работников государственных учреждений общественного обслуживания Российской Федерации диэн бу элбэх ис хоһоонноох дириҥ ис хоһоонноох киэҥ үлэни ыыта олорор тэрилтэлэр күүс-көмө буоллулар. Онон биһиги этэргэ дылы күрэхтэһиибит тэрээһинэ билигин үрдүк таһымҥа бара турар. Дмитрий Дмитриевич, биһи билэрбит курдук бу 2000 бастакы сыл доруобуйа сыла буолар. Ону дьэ бу маннык доруобуйа сылыгар маннык күрэхтэһии тэрийэллэрэ дьэ төһөттөн значима төһөрдүгэй аһана. Бу кыдьык этиллибитин курдук 2021 сыл биһиги аҕа баһылыкпытынан Айсен Сергеевич Николаевынан доруобуйа сылынан биллибитэ. Онуттан бу маннык күрэхтэһии тэриллэн бу биһиги төрүт күрэхпит хапсаҕай бу тэриллибитэ олус үчүгэй түгэн дии саныыбын. Бу мин түгэнинэн туһанан тэрийээччилэргэ махтаныахпын баҕарабын, кыттааччыларга. Бу эппиттэрин курдук сүүрбэккэ хамаанда сүүрбэһэттэ улуустан 104 тахса киһи 4 маастар спорта баара эмиэ кэрэхсэбиллээх. Онон бу биһиги кыттааччыларбыт маннык күрэхтэһиини тэрийэннэр эһи компанияҕыт бу нэһилиэнньэҕэ тиэрдэн чөл олоххо уонна доруобуйаҕа дьоҥҥо эмиэ холобур буолар диэн этэбин. Сапаха Дмитрий Юрьевич махтал улахан. Кэллэ, онон кырдык интервью көрөбүт. Итак, Дмитрий Николаевич, мы знаем то, что данное соревнование проводится во второй раз. В этом году у нас ну, замечается прогресс. Да? Турнир обрел статус категории А, и у нас он еще обрел статус открытого. Вот. А как вообще оцените проведение данного турнира и вообще каковы дальнейшие планы? Да, в этом году мы данный турнир уже проводим во второй раз. И новшество сегодняшнего этого турнира о том, что мы проводим это категория А, где, где победители или участники сегодняшнего этого турнира могут выполнить мастер спорта. В сегодняшнем турнире у нас принимают участие все наши оперативные подразделения. Это ребята государственной противопожарной службы, службы спасения, ну а также работники нашего подведомственного акционерного общества «Саханефтегазбыт». Это на одном ковре. И во втором ковре это все желающие сегодняшнего и поддерживающие сегодня борьбу, борьбу Хапсагай. Ну вот, а если говорить о дальнейших планах, да, вот, например, из года в год мы замечаем то, что турнир развивается, вот, может, какие-то еще новшества нас ждут уже в следующем году? Ну, сегодняшнее мероприятие мы, мы проводим в условиях ограничительных мер. Это связано с сегодняшней эпидемиологической обстановкой. Но мы уверены и надеемся и дальше мы расширять сегодняшние турниры. Все, спасибо. Дьэ Айсен Ефимов ис өттүттэн зацеп диэн приемунан түннэри көтөн финалга таҕыста. Олег Чернов кыайтаран. Кыайтыры хомолтотун биллэ Олег. Дэрэ. Дьэ билигин финалистар быһаарылыннылар. Биһиги оттон салгыы кэпсэтии буоллаха дьэ билигин тиэстибикэ курдук республика куттал суох буолуутун кэмитиэтин председателэ Дмитрий Левчиков уонна олох-дьаһах министиэристибэтин миниистирэ Дмитрий Садовников интервьюларын иһиттигит уоннаттан этэргэ дылы бу дьоннор көмөлөрүнэн уоннаттан кэмитиэт көмөтүнэн бу маннык улахан тэрээһиннэр төһөмө хааччахтааһын бу моһуоктаах ыарыы дойдуну аан дойдуну аймаабыт ыарыы моһуоктарын бүтүннүүтүн моһоллорун бүтүннүүтүн тулуйан ону сөпкө 104 киһи холобура кытынна бу алта алта яһын буллаайы алта яһын алта яһыҥҥа 104 киһи кытынна аны хассын иккис түһүмэх хааланыаҕа оннук сатсын онон билигин дьэ бу бүгүҥҥү күнү түмүктүүр финальнай хапсыһыыларбыт олох билигин дьэ сотору буолуохтара ону күндү көрөөччүлэр болҕойон көрөргүтүгэр баҕарабыт уоннаттан этэргэ дылы хапсаҕай тустуута бу норуот оонньуута бүтүн аан дойдуга тахсарыгар күүс-көмө буолар Сахаада спорт президенэ Советского Союза уонна Российской Федерация Саха сирин спордун маастара Александр Николаевич Ким Кимен үрдээ үчүгэй этиини этэн эттэ уоннаттан бу биһиэхэ хапсаҕайдаһан тустубутугар маастар буолбут уолаттарга ону туоһулуур докумуоннары туттартаата. Онон биһиги Баайаҕа уола Христофор Христофоровы эмиэ бу улахан ааты-суолу ылбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Дьэ бу тустуубут финалга тахсыыбыт өссө да быһаарылла илик эбит. Манна бары биирдии кыайтарыылаах хаалбыттар. Манна бу Былатын Саабынов кыһыл муннуктан уонна күөх муннуктан сибилигин ити Олег Чернобу кыайбыт Айсен Ефимов тустаах дьаллар. Дьэ эдэр уол саҥа бу ааспыт күһүн армияттан саҥа кэлбитэ. Бу Айсен Онон ити тустубут бу тустуу кэнниттэн дьэ финалларбыт саҕаланаллар уонна абсолютнай чемпионаппыт саҕаланыа. Харсын тусталлар биэһин сэттэ, 65 уонна 75 киилэлэр. Ону кытта ветераннарга 60 уонна 70 киилэлэр тустуохтара. Харсын биэс ыйааһын, бүгүн алта ыйааһын туһунна. Сөп. Дьэ хапсыһыылара эриэ-дэхси баран иһэр. Хайалара даҕаны ыган түүрэн киирэн тахсан биэрбэт курдук кэтэһэллэрэ кэтэһэллэр кэтэһэллэр албаска киирэллэрин кэтэһэ сатыыллар. Дьэ бу быраабыллабыт билигин манна кэпсээтэххэ билигин ким активнаһын бу 34 сөкүүндэ иһигэр быһааран бастакы баалы биэрэбит судьялар онтон онтон дьэ кэлин тустуу туоҕуттан хаамыытыттан көрөн хаамыытыттан көрөн онон тустууну саҕалыыбыт. Осанан көбүөр таһыгар анньан таһаарыы биир баал оттон оннук тустууну арыы сытыырҕатар диэн бу быраабылла айылынна уонна оннук үлэлии турар. Быдан ордук курдук санаабытыгар судьуйа улаханнык орооспот, хайаабат. Сэ, билигин бу билигин биир, биир баалы ылан Былатыан Саабынап кыайан иһэр. Бу балаһыанньатын тутан да хаалыан сөп буоллаай. Бу балаһыанньатын тутан хаалара. Көбүөр таһыттан албастан куоппатаҕына, ол таһыгар үктэммэтэҕинэ дэбигис баал биири уһуоҕа. Билигин оттон тустуу көбүөр ортотун былдьаһыы диэн буолар. Бастакы мүнүүтэлэргэ көбүөр ортотун былдьаһыы диэн буолар. Көбүөр ортотун ким ылбыт, ким ыга сылдьар, ол киһиэхэ сразу судьуйа көрөн ыйыы оҥорор. Ыйыы оҥорон баал биэрэр. Онтон бу куотар, хайыыр, кэннинэн чугуйар, хаамар дьон дьоҥҥо кыайтарыылаах буолаллар булла. Бу күөх өттө бүтүннүүтэ, бу араҥас ис өттө бүтүннүүтэ үлэлиир зона диэн аатырар. Уонна ол биир миэтэрэлээх куруукпут. Араҥас куруук. Араҥас куруукпут буоллаҕына, оттон пассивнай үлэлээбэт зона диэбит курдук. Оннук. Аанньыр үлэ тустук тахсар зоната диэби курдук этиэххэ эмиэ сөп буолара дуу. Оннук. Онтон дьэ онон бу инньэ гынан бу ис өттүн, үлэлиир өттүн бүтүннүүтүн ыла сылдьыахтаах тустуук уоннаттан этэргэ дылы ити тустуу хаамыытыгар ити тугун биэрбэккэ көбүөр ити үлэлиир өттүн биэрбэккэ тугу үтэ-анньа албаска киллэрэ сатыы, албаһы оҥоро сатыы сылдьыахтаах. Ол аата тустууну көрдүү сылдьыахтаах. Уонна оттон кэмигэр сөп түбэһиннэрэн албаһын оҥорон кыайын ситиһиэхтээх. То дьулуур онно сытар бұл түмүгэ. Оннук билигин биһи хапсаҕайбыт быдан сытыырхай быт курдук көрүҥнээх кэм киһи тустар тустаргар аттан бэйэн туох тулуммулла хамсанаҕын киирэҕин тахсаҕын Онтон били бу ааспыт Агинскай диэн куоракка Бурятскай тустууну көрдөхпүнэ биһи хапсаҕайбытынаар арыйда арыйдааны сытыыр хатыыта мөлтөх курдук эмиэ. Ити уол эдэр уол арый ыксаата, атаҕынан олуйсан илиитин ситэ туспакка, баайсыбакка сылдьан олуйса сатаабыта ол былатыаҥҥа оруобуна булан биэрдэ кини итини кэтэһэ сылдьан көхсүттэн умсан дьэбистэ. Ото ити баалынан кыайтаран испитэ, ол иһин ити киирэн ити рискуйдуу сатаата. Билигин эмиэ кими кими Чернобыльга Чернобыльга кыайбытын курдук засептыы сатаабыт эбит ис өттүттэн. Олуйа сатаата, атаҕынан хатыйа олуйа. Онон Былатыан биэрбэт был итинник балаһыанньа ити. Ити албаһы албастан кини көҥүл көмүскэнэр куотар. Уонна күөнүнэн маассатынан ити тоҕонньон кэбистэ. Дьэ тустууга дьэ киммит ити үс бэйэ-бэйэлэрин кыайсан бистилэр. Билигин хайалара финалга тахсыбыта эҥин дьэ быһаарыллыбата. Черно Олег Чернов Олег кими кыайбыта? Былатыан Саабынаба. Былатыан Саабынап кими кыайда? Былатыан Саабынап Айсен Ефимов кыайда, Ефимов буоллаҕына Чернову кыайбыт. Чернов Олегы кыайда. Онон дьэ очко аахсыыта мүнүүтэни көрөөһүн буолара буолуо. Ким ким төһө түргэнник кыайбытынан, ким элбэх ыраас кыайыылааҕынан, хаачыстыбаннан. Дьэ, финалларбыт дьаһаҕланнылар, барыта ортоку көбүөргэ, бу көбүөргэ буолаллар. Биир көбүөрүнэн барар буолла. Ол көрөөччүлэргэ даҕаны бу кэпсиир-ипсиир көрөр-истэр дьоҥҥо даҕаны туһалаах ордук буолуо этэ. Оннук. Онон бу билигин этэргэ дылы бу биһи күрэхтэһиибит үрдээн тириһинэ күрэхтэһии иккис сылын бу дьэ ыытылла турар. Оннотон комитет председателэ Дмитрий Левчиков кэлэр сылларга географиятын өссө кэҥэтиэхпит, тус былаһыанньатын өссө тупсарыахпыт. Онон хапсаайга тустааччылар хапсаайынан утумнаахтык дьарыктанааччылар бэйэлэрэ баҕаларынан кэлэн кыттар бырааптара өссө кэҥиэҕэ. Ахсаан даҕаны уонна бу өрөспүүбүлүкэ атын оройуоннара нэһилиэк ыраах чугас нэһилиэктэр оройуоннара бары кытта сатыахтара диэн эттэ. Онон биллэн турар бу хапсаҕайы чөл олоҕу дьүөрэлии тутан ону дьоҥҥо-сэргэҕэ, норуокка таһааран өссө күүскэ тэнитэн үлэлээтэххэ-хамсаатахха манна бу үлэ өссө күүһүрүө тэтимириэ диэн биһи баҕа санаалаахпыт. Дьэ, аҕа уһуоннар саҕалыыллар эбит финалы. Аҕа уһуон киилэлээх ветераннар. Дьэ бу дьэ бу Хаҥалас Хаҥаластан дьэ бу Прокопий Петров Россия чемпиона уонна хапсаҕайга элбэх төгүллээх абсолютнай чемпиона. Кинини кытта дьэ бу саҥа тустан эрэр бэтэрээн Петр Барашков Мэҥэ Хаҥалас пожарник туста таҕыста. Эрэ Прокопий Петров олох күлэ сылдьар. Дьэ манна дьэ Дьэ манна Прокопий Петров уже кэбиэр ортотун ортотун ылбыт уже. Онон дьэ билигин уже активноһы Прокопий дьаһайа сылдьар тустууну барытын. Дьэ киирэн эрэллэр. Дьэ Петров Прокопийга туох Баал биэрдилэр. Хапсыһыыбыт саҕалана турар диэти билигин протоколлар барыта кэллилэр. Кыһыл муннуктан Прокопий Петров тахсан туста сылдьар. Дээнньигинэн манна этэргэ дылы күүстээх хамсаныылар буолаллара буолуо диэн кэтээбит манаһыбыт. Билигити хайалары даҕаны дьэ түмүктээх хапсыһыыны хамсаныыны көрдөрө илик. Өйдөһө, бэйэ-бэйэлэрин анньыһан сүүстэриттэн төбөлөрүттэн анньыһан киирсэ сылдьаллар. Онон билигинтэн күүтэбит эрэ буоллаҕа ханнык туох албаһы оҥорон охтороллорун охторсоллорун ону кэтэһэбит. Петр Барашков олох рабочай тустар зонаны биэрбэт бэйэтэ хата үчүгэй баатык кимэн киирдилиэх курдугун аттыыр уонна ити уунан ылан такымыттан тардан ылыан сөп курдук эмиэ хамсаныылары оҥортуур Хонноон анныгар уган, илиитинэн уган ити хаҥас өттүттэн өрө баһан ылыан эмиэ баҕарталыыр чаты барыта ол гынан баран Бөтүрүөп, Прокопий Бөтүрүөп туруга дьиҥэ бу устуойкатын да ылбытыттан көрдөххө дьэ үрдээн Биир баалынан кыайан иһэр. Тэринэн хомунан тугу да биэрбэт былааннанан тустуунун ыыта сылдьар. Уонна хаамай сүнньэ бу Проня көбүөр сүрүн өттүн ортотун олох биириэ суоҕа. Кини онно дьэ оруобуна этэргэ дылы стойката ити күүһэ оҥоҕо бүтүннүүтэ сөп түбэһэн үлэлии хамсыы сылдьар. Дьэ кыайыыны ситистэ Прокопий Петров. Те эппиппит курдук бырахсыы суох, но бэриллибит биир баалбыт ол быһаарда. Биир баалбыт быһаарда. Маннаттан Барашка Петр хайгыах харанаада. Почти мин көрөрбүнэн ааспыкка ааспыкка халдыйа бириһигэр тустубута уонна бу бу бүгүҥҥү улахан күрэхтэһиигэ уже иккис миэстэ буолан дьонун сэргэтин үөттэ. Петр Барашков. Ата биллэн турар ити эдэр Петр арыы эдэр Пуруонньаттан ону үлэлии сатаата. Ол гынан ситэ кыайан аспат, ситэ хото аспата Пуруонньа көмүскэниитэ, устуойката уоннуттан эрдэттэн тустуутун хаамыытын хайдах ыытары бэлэмнээн киирбитэ биллэр. Дьэ доҕор, тоҕуһун килэлээхтэргэ Иванов Клим, бу Маргрегор диэнинэн биллибиттэ ыһыылаах-хаһыылаах оҕус уол Бүлүү ону кытта туста тахсар Иванов Айаал МВД республика чемпиона Айаалын уонна икки төгүллээх республика призера уонна Тааттаҕа ыытыллыбыт улахан турнир эмиэ абсолютнай чемпионунан буолан маастар, Саха сирин маастара Иванов Клим пока маастары толоро илик. Толорун сөп, толору бэлэмнээх киһи бу. Аатын сүрүн туоҕунан отон бу кэнники ветераннарга Сахаада маастара диэн баар буолла. Саҥа сүүрээн. Саҥа сүүрээн, онон арыйдааны ветераннарга ветеран төрдөннөрүн ааспыт дьоҥҥо ол Сахаада маастарын ылалларыгар улахан эмиэ үлэ тустуу аҕаланна. Ок, сенадьай Иванов Клим. Дьэ көрүн эрэ уолу ыһыытын хаһыытын дьэ тэбиэлээтэ. Дьэ доҕор, олох барда иэдээн буолла били киһини батыт тэбиэлээннэ. Бу Дьахайдаа уонна. Дьахайдаа кыыны кыйтта да дьэ биһиги. Үөрүүлэр дьэ, үөрүүлэрэ көтүүлэрэ үрдэннэ. Айаал охтубутуттан бэйэтэ да соһуйаалла быһылаах. Дьэрэ доҕор билигин дьэ ыарахан ыйааһыҥҥа туста тахсыахтара. Айаал Александр диэн хаампытыгар ити атаҕыттан ол уҥа атаҕыттан такымыттан ламар өрө тарда түстэ. Урутаан бэйэтэ хаптас гынан киирдэ. Оннук. Атахтаан эрэр киһиэхэ бэйэтэ тэбэн өссө атаҕын чугаһатан биэрдэ. Дьэ бу Килиим диэн хайдаах киһи саҥа бэтэрээн быйыл түөрдэн сааһын саҥа туолбут киһи дьэ да тэбиэлээн дьэ куҥкурдатылар. Дьэ да билигин аҕа уоҥҥа тустуохтара. Бу Дьэ уол оҕото олох. Дьэ эрэ доҕор, Румин Александр. Манчаары чемпиона, Манчаары призера, республика төрт төгүллээх чемпиона. Василий Афанасьев, Ньурба. Дьэ эрэ доҕор, республика абсолютнай чемпиона. Дьэ эрэ иккиэн тэҥ уолаттар дьэ хайалара Хайалара дьэ бүгүн күрэхтэһиигэ бэлэмнэммит чаҕыл кыайара буолуо. Бу ыарахан айаһаннаах бөҕөстөрбүт киирдилэр хапсаҕалдьыттарбыт. Манна да бары билэргэ курдук бу Александр Үрүүмүн Нам хамаандата уонна Ньурба бэрэстэбиитэлэ Василий Афанасьев иккиэн оттон өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллибит маастардар. Оннук бу бу первый бастакы иккис үһүс муус устарга Ньурбаҕа республикабыт чемпионата буолаары турар. Дьонно дьэ Петр Еремеевич Бирииһэ Алексеев. Петр Петр Алексеев Бирииһэ уоннаттан Алексей Иванович Мастаахаппыт 75 сааһын. 75 сааһын туолар юбилейдаах күрэҕэ буолуоҕа. Тэрээһиннэр. Дьэ ол тэрээһин чэрчитинэн буолаллар. Бу күрэхтэһии дьонно дьэ бэлэмнэнии команданнан киирсии буолар. Тонна бэлэмнэнэ таарыйа бу күрэхтэһии оруолун өһөпкө буолла. Манна бу күрэхтэһии түмүгүттэн көрөн эмиэ оройуоннар, өрөспүүбүлүкэ араас оройуоннара бэйэлэрин хамаандалара кэккэ ыйааһыннарга кэккэ уларытыылары киллэртиэхтэрэ дии саныыбын. Уонна оттон көрөргө курдук бу билигин ыарахан ыйааһыннаахтаргытын олох ыарахан ыйаа чыыста ыйааһыннарынан көрдөххүтүнэ оттон Баһылай Афанасьев биллэн турар Өлөксөөндүртэн ыйааһынынан улахан обургу. Ол гынан баран билигин иккиэн ыйааһыннара сөп түбэһэр быраабыла быһыытынан тоҕуонтан тахса килиэ ыйааһыннаах тустууктар туста сылдьаллар инньэ гынан оттон ханныктан туох да итиннэ атын кэһии диэн суох просто харах көрүүтүгэр биллэн турар Александр Намчы Баһылай буоллаҕына көрүҥ мааны буоллаҕай. Уонна тустар кылаастар албастары оҥороллоро тустууларын ис хоһооно бэйэлэрин майгыннаһар умсарыта тыытан Баһылайын төбөтүн былдьаан умса баттыан баҕарталаабыта быһыылаах. Ол гынан баран Александр онно таайда, инньэ көнөн биэрэн ити көнөтүк туттан туста сылдьар уонна күүстээх сөрү-сөпкө Баһылай анньар тутар кэмигэр сөрү-сөпкө анньыһан тутуһан олох күүһүнэн баһыйтарбакка сылдьар. Баһылай билигин саатар күрдьэн көбүөр тас өттүгэр таһаарыан наада. Охторор ыарахан буоллаҕына. Тохторор ыараата буолла. Судья ини көрүөн наада ити сирэйиттэн анньыһыттар. Ол Дьэ хайдах киирсии буола турар Олох кытаанах тутуһуу хабыһыы буола сылдьар. Манна этэргэ дылы Өлөксөөндүр ити сыыһа халты хамсаттаран туора хааман иһин биэртэлээтээн Баһылай умса барааллыын эмиэ бөрүттүбэккэ. Оннук Онуттан толкуйдуу көрө-истэ сылдьаллар, бэйэлэрэ уолатта билэллэр. Тустуу хаамыыта хайдах баран иһэрин, бириэмэ төһө буолбутун чуолкайдык өйдүүр буолуохтаахтар. Дьэ бу Баһылай Афанасьев ыга, ыга быһыытыйан эрэр. Дьэ 14 секунда хаалла. Дьэ бу бириэмэ олох бүтээри гынна. Бүттэ да. Бүттэ. Манна чөндүк көрдүк. Дьэ Александр Рюмин кыайда. Оччотугар очугулаах киһи Александр Рюмин Нам хамаандатын бэрэстэбиитэлэ дьолус наадалаах уонна улахан суолталаах кыайыыны ситистэ. Онон биһи Александры эҕэрдэлээ биһиэхэй. Сөп. Дьэ да билигин эдэрдэрбит эр дьоммут, эдэрдэр дьон булады, эр дьоммут күрэхтэһиилэрэ саҕаланар. Финаллара Сафронев Игорь, Чернобылек. Дьэ бу Чернов Олег уопсай ити маарыҥҥы үс киирсии түмүгүнэн очукуота элбэҕинэн, ыраас кыайыыта элбэҕинэн финалга тахсыбыт. Ити үс хардары-таары киирсии түмүгүнэн, онон дьэ бу Игорь Сапронеев Нам уонна Олег Чернов тусталлар. Олег Чернов Томпо Дьокуускай Дьокуускайтан эрэ Дьокуускайтан эрэ тустар. Билигин биһиэхэ биһиэ билигин Дюршатри үлэҕэ үлэлиир. Тренеринэн үлэлиир. буолан үлэлии хамсыйдыр. Тэбэт. Онон билигин кини уже Дюршатри үлэһитэ. Икки сылын үлэлиир. Эдэр кэскиллээх тренер диэн билигин үлэлии хамсыһайдар, онтон эдэр тренер быһыытынан группатын тутаһаҕа хомуйан үлэлээн хамсаан эрдээ булуоллай. Эдэр аҥалыы дьарыктанар оҕолору, оннуттан биһиэхэ манныттан бу тустуу анал спортивнай оскуолата Дьокуускай куоракка үлэлээбитэ хаһыс да сыла буолла. Тоҕуһун аҕыс сылтан үлэлиир. Оннук, онон дьэ этэргэ дылы ааттаах-суоллаах тренердэрбит элбэххэ илиигэ баттыы тренердэрбит бары итиннэ бааллар. Онон биһи ити оскуолабыт, ити сүрүн оскуолабыт үлэтин ис хоһооно өссө сайдан туругуран, үлэлээн-хамсаан, эдэр эрдэхтэн ааты-суолу ааттатар дьон тустууктар, именно тустууктар иитиллэн тахсалларын кэтэһэбит, манаһабыт. Урукку өттүгэр өттөн сүрдээх элбэх уолаттар тустууктар ити оскуолаҕа иитиллэн тахсыбыттара, холобура, ол билигин улахаттартан ылан эттэххиттэн Азия чемпиона Айаал Лазарев курдук Олимпийскай оонньууларга кыттан кыттыыны ылбыта. Ону эмиэ билээт буолаары буолан ыарахан ыйааһыҥҥа аан дойду кубогын призерэ ыарахан ыйааһыҥҥа ити саха тустуутунугар эмиэ туһунан историческай ситиһии буолар. Оннук. Оннуттан аан дойдубут призера түөрт төгүллээх Европа чемпиона Владислав Андреев. Оннук, онон ити иһин ааттаталаатахха, отонноотохо ойук туолар диэбиккэ дылы ити спортивнай оскуолабыт үлэтэ-хамнаһа көстүүтэ киһи кэрэхсиирэ элбэх. Уонна бу куорат ыччатын, оскуола үөрэнээччитин күүскэ бэйэҕэ тардан өссө күүстээх үлэни ыытан үлэлээн-хамсаан барыахтара. Ол онтон биир бэрэстэбиитэл бу Тренерскэй сэбиэт биир улахан учуутал тренерэ Станислав Афанасьев бэйэтинэн бу кэлэн кэпсиипсии олорор. Онон биһи төрөппүттэр уонна бу куорат олохтоохторо бу оскуолаттан оскуола үөрэнээччилэриттэн уонна тренердэриттэн күүтэрбит олус элбэх. Оннук вот. Оннук. Дьэ бу күөххэ биир баал биэрдилэр. Дьэ кутталлаах балаһыанньа буолла эмиэ. Итинник бааллар бэрэ ити түөрдүн сөкүндэ ааспытын кэннэ ити көҕө уох тустар эбэтэр ситэ-хото киирбэт тахсыбат диэн мөлтөх тустууну көрдөрөр диэн өйдөбүлгэ бэриллэр. Дьэ билигин Олег Чонно билигин үлэлиэн охторуон наада или көбүөр тас аттыгар үтэн таһаарыан наада. Эбэтэр бэйэтэ олох күүскэ активнайдык үлэлиэн наада. Иккиттэн биирдэстэрэ буолуохтаах. Иккиэн элбэхтик тустубут дьоннор бэйэ-бэйэлэрин Оттон иккиэн ааттаах-суоллаах хапсаҕайдьыттар бу. Хапсаҕайдаһан тустууга бу норуот оонньуутугар иккиэн ыраас бэйэлэрэ дьиҥ ыскаллаахаттан чыыста уу хаха буолбатахтар гынан баран хаха тустуутун олус күүскэ дьарыктана дьарыктаммыт оҕо эрдэхтэриттэн дьарыктаммыт оҕолор. Онон уонна бэйэлэрэ оттон бу дойдубутугар хаха иргэ төрөөбүт дьон буолалларын быһыытынан ол сириэн дьүһүнүттэн онтон-мантан араарбакка оттон хахалар диэн биһи ааттыыбыт. Уонна иккиэн көҥүл тустуу эмиэ спордун маастардара. Күүстээх маастардара этэ онно бэйэлэр. Билигин даҕаны оройуоннарын туһа диэн күүскэ үлэлии хамсыы сылдьаллар. Оттон биһи үүнэр көлүөнэбитигэр, ыччаттарбытыгар үтүө холобур буола сылдьар оҕолорбут. Оннук. Билэммит билигин дьэ нульга. Дьэ бу балаһыанньа дьэ кутталланна. Көбүөр ортоту сылдьаллар. Ити Игорь үчүгэй баата ол атаҕын ис өттүттэн тэбэн Алигы тэмтэритэ сырытта. Итиннэ салгыы ол тоҥолоҕуттан да хайдах тоҥолоҕун токургер сириттэн тардыбыта буолла туора тахсара хааллаах буолуо ол онно оҥоһуллубата. Оттон манна үчүгэй дьон Игорь олох кэннинэн чугуйбат. Тундук кини балаһыанньаны көрө истэ сылдьар. Балаһыанньаны туохтуу сатаабат. Утарсааччытын тустуутугар киирбэт, бэйэтин тустуутун син бис соҥнуур. Нормаллаана билигин дьэ кыайыылаах балаһыанньа сылдьар. Билигин олох кыайыылаах балаһыанньа сылдьар. Манна Олег бэйэтэ атыннык дьаһанан хамсыан наада дии. Олус куустуһан барбакка эбэтэр кылгас. кэмҥэ куустуһан төбөтүттэн төбөтүн илиитин холун быдьаһаатыыр курдук түгэннэри таһаарталыахтаах этэ. Дьэрэ биэһэн сөкүүндэ хаалла түөрдүн. Ити олох кылгас аҕыйах сөкүүндэ буолла. Итинтигэн түргэнэ дьэ оо аны ити балаһыанньа дьэ доҕор дьэ бу дьыыстай ыраас хапсаҕай албаһын такымыттан түргэннээһин диэн ааттыыбыт. Такымыттан бэйэтин диэки тардар, санныттан кэннигэр тиэрэ анньар. Ньанан олох өрүһүлтэтэ суох баран түстэ. Олох ыраас, олох кылбар кыайын иһитистэ. Ыраас хапсаҕай албаһын Игорь Сапронеев биһи киэн туттар уонна ааттаах-суоллаах улахан кэнники сылларга элбэх ситиини иһитиспит хапсаҕайдьыппын кыайда. Онно дьэ билигин арыы 95 киилэлээхтэр тустуохтара. Көтөн тиийэн түстэ. Көрүөххэ кыратык чаҥана. Бу оо дьоһуобай саайыы буолбутта. Хонно ханныттан саайан баран такымыттан. Татта бэйэтин диэки уонна санныттан ити олох күөнүттэн бүгүнүн тутан тоҥолоҕунан бэгэччигинэн олох тиирэ кэйэн кэбистэ. Дьэ, дьэ доҕор 95 киилэлээхтэрбит. Федоров Сэмэн, дьэ бу Үөһээ Бүлүү уонна Сэмэнэп Сергей Нам иккиэн спорт маастардара. Федоров Сэмэн кыһыл буолуохтаах быылаах, Сэмэнэп күөх быылаах. Формаларын формаларын атыннык киллэрбит киирбиттэр. Сыыһа дьаһанан киирбиттэр. Итини олары тохсон кэлиэхтэрин наада. Бу кэнниттэн дьэ бу саамы ыарахан ыйааһыҥҥа Гоголев Михаил Уус Алдан уонна Алексеев Евгений Уус Алдан киирсиэхтэрэ. Дьэ уолаттар дьэ таҥастарын уларытыннылар. Дьэ бу Федоров Сэмэн дьонтон бу туох баар Үөһээ Бүлүү тустуутун школатын дьэ барытын көрдөрүөхтээх билигин. Киирсиитинэн Үөһээ Бүлүүгэ онтон Хапсаҕай уйата диэн аатырар. Онтон Сэмэн Сэмэнэп Сергей Ивановна Нам Иккиэн ара-бара көрүҥнээх, быһыылаах-таһалаах уолаттар киирдилэр. Оннук Сергей Голлана тустууга эмиэ маастар, Россия маастара уонна хапсаҕайга маастара, Федоров Семен хапсаҕай маастара. Дьара ким кыайар эбитий? Дьэ, чуумпутук, чуумпутук тустан эрэбит. Дьэрэ күөххэ баал биэрдилэр Сэмэнэпкэ. Дьэрэ билигин Федоров үлэлиэн, хамсаныан наада. Манна буоллаттан главный судьянан үлэлии сылдьар Захаров Григорий Антонович. Григорий Антонович ис дьыала министерствотын эппиэттээх үлэһитэ. Онуттан кини көрүүтүнэн, истиитинэн уонна Александр Васильевич көрдүгэн Васильев көрдүгэн этиитинэн тыыныытынан бүкүрэхтэһиибит буола турар. Итиннэ даҕатан эттэххэ, Александр Васильевиһын көрдүгэнин бу хапсаҕай тустуута сүһүөҕэр турарыгар Алексей Юрьевич Мастаховтуун күүс күүс көх-нэм буоланнар күүс уҥуох биэрбит оройуоннарга, куораттарга тэнийэригэр тыын биэрбит дьоннор. Оннук баабылла. Онон биһиги аны билигин биһи хапсаайбыт тустуутун ол аҥардас Чурапчыга Тааттаҕа билэр буолбатахтар, билигин тас дойдуларга кытта билэллэр. Оннук. Европа континенин күрэхтэһиитэ буолан турар, Азия континенин күрэхтэһиитэ буолан турар, бүтүн аан дойду түһүлгэтэ тэлгэнэн турар. Онон Япония тиийэ баран хапсаҕайы сырдатан кэлбиттэрэ. Япония курдук көҥүл тустуу күүскэ хайдыбыт такымандо курдук, дзюдо курдук улахан тустуулар сумму курдук аан дойдуну аймаабыт улахан тустуулар сайдыбыт дойдуларга тиийэн кытта көстүбүтэ биллибитэ. Онно бүтүннүүтүгэр бу биһиги убайбыт Алексей Юрьевич Мастахов үтүө-өҥөтө элбэх баар диэн билиэтиэххэ уонна биллэн турар биһиги бу Алексей Юрьевичпыт 75 сааһынан бу күрэхтэһии кыттыылаахтарын ааттарыттан, судьуйалар ааттарыттан өссө истинник эҕэрдэлии ханаан. Оннук Алексей Юрьевичпытын эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны. Күүһү-уҥуоҕу, Күүһү-уҥуоҕу. күүстээх санааны. Оннук күүстээх санааны. Буойун саллаат уола буойун был. Дьэ доҕор, күрэхтэһиибит тигэр төннүөххэ биэһэн сөкүүндэ хаалла. Тэ бириэмэ олох ыган иһэр, бүтэн иһэр көрөрө. Дьэ бу. Биир хамсаны буолла гынан баран быһаҕас, итэҕэс хамсаныы. Сэмэн Сэмэҥҥэ ыарахан быһыылаах бу. Сэргэ олохторут Перевод Самара таас курдуктарынан бистэ. Перевод курдук оҥоро Түшө бата тахтаата. Илиитэ тиийэн тардан ылбата. Оннук. Өссө биирдэ төхтүрүйэн дугдуруйда. Да киһитин устуойкатын аллара түһэрэн дэ бэйэтэ хабан ылла. Утары киирэр кэмигэр орорно хабан ылла хаптас гынан. Дьону сэргэ Семенов тустуу маастара, хапсаҕай маастара кыайыыны итистэ. Икки тустуу маастара кырдьык маастарын дьэ көрдөрдө. Оннук. Мээнэ киһи Россия спордун маастара буолбат. Мээнэ киһи хапсаҕай маастара буолбат. Үлэлээтэххэ, хамнаатахха кэлэр. Оннук боо. Олордохуна турдахына кэлбэт бэйэтэ. Элбэх үлэттэн, дьаныардаах үлэттэн кэлэр. Бу үчүгэйин ыллаҕа уонна дьэ бу. Дьэ бу олох лаппаахытынан 5 баллга түһэр. Көхсүнэн түһэрдэ. Тустуу бит ола 5 балл буолуота. Өссө биирдэ оҥоруох бу. Киһи атахха киирэн тэптэ, ону ити хоннон аннын оҥосто хаптасына ити өрө көтөөн өссө икки атаҕыттан ылла дии. Дьэ бу Сергей Семенов Нам оскуолатыгар, Нам тустууга школатын эмиэ тренерэ. Бэйэтэ эмиэ эдэр ыччаттарыгар холобур буолар кыайыытын ситистэ. Оннук. Оны ити оҥорор албастарын уолаттарыгар үөрэтии был. Оннук баба, оҕо көрөн да үөрэнэр. Онуттан тренердэрэ кыайара саамай үчүгэй онно аттаады. Дьэрэ, Уус Алдан улуулара Уус Алдан ааттаахтара иккиэн киирдилэр. Гоголев Михаил, Алексеев Евгений. Тэби Евгений туһунан элбэҕи билэллэр. Евгений бу кэнники кэмҥэ бу буолбут күрэхтэһиилэр барыларыгар абсолютнай чемпионун үрдүк аатын ылан эрэр. Ылаттаата дии. Ылаттаататтан кинини кытта тустар Гоголев Михаил мас тардыһыытыгар спордун маастара. Хапсаҕайга первое зарядтаах диэн онтон бу уол буоллаҕына аҕата аҕалаах этэ. Онтон эдэр сааһыгар суорма уолламмыта ол аҕатынаан биир сыл биир сыл Туймаада ыһыаҕар таас көтөгүүтүгэр иккиэн биир да киһини маннык абсолютнай таас көтөгүү буолбутугар онно биир да киһини өрө көрдөрбөккөлөр саамай элбэх саамай ыраах ыарахан таас ити дыгын дыгын тааһын саамай ыарахан тааһын ыраах илдьибиттэрэ онно ити аҕатын кыайан Кини абсолютно чемпион буолан турар. Онно аҕата иккис миэстэ буолан турар. Онон бу дэгиттэр спортивнай семьяттан иитиллэн тахсыбыт оҕо. Онтон бу Евгений Алексеев убайдара улахан баскетболист, волейболист уолаттар этэ. Билигин Эмиэ спортивная семья. Онно икки өттүттэн эмиэ спортивная семьялар, тастын убайдара. Василий Алексеев билигин Тумулга убайа, тастын убайа. Галабааннан үлэлии олорор, аҕа баһылыгынан. Нэһилиэк аҕа баһылыга. Нэһилиэк аҕа баһылыга. Онтон уруккута Уус Алдаҥҥа биллэр баскетболист, волейболист этэ. Биир убайа, биир убайа Петр Алексеев диэн билигин манна бизнесмен, манна бэйэтэ улахан маҕаһыыннардаах, ити Зодиак иҥин диэн улахан уоргаларга уоргалары тэрийбит Петр Алексеев киниттэн билигин уруккута эмиэ улахан баскетболист, волейболист уонна атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара этэ. Дьэ, манна умса тардыан сөп эбит. Дьэ, Төбөтүн илиитин бииргэ ылла, илиитин холбоото буола ол арараары гынна. Дьэ, да бар. Бу. Бу. Тилэхтээтэ. Бөтөҕөтүттэн тиэрэ тарта. Убайдаах кыйын иһитистэ да бар. Гоголев Михаил. Дьэ Евгений Алексеевич охтордо. Охторбо. Мээнэ киһи охторбот этиги. Алексеева. Дети бэртээхэй кыайыы буолла уонна бу биһи турнирбыт А группалаах категориялаах, онон маастар буолар буолла. Маастар маастарга бастакы бастакы миэстэ хардыытын оҥордоҕо дии. Бастакы баалын ылла диэххэ. Оннук. Уонна бу ол ити кууспут үчүгэй баат ити илиитин төбөтүн бииргэ холбу тутан дитинтэн умсатардан илиитин араарарым да дуйан туохтаабытым диксине санаабытым. Атаҕын көрдө уонна ити аста тиҥилэхтэн онтон ити көһөн илиитин үөһэ күүрдэн тугар таһаат. Урук маннык умса барыыга Андрей Яковлев мээнэ дьоҥҥо кыайтарбат буоларда дьэ чохчойом олорооччу. Ити миэниҥсэ курдук киирэн баран хаалан хаалла Евгений. Миэлиҥсэ көҥүл тустуу эбитэ буоллар тобуктаан баран миэлиҥсэлээн куһуннарыыта ону тобуктаатаххына кыаттараҕын. Онон дьэ бу ити көҥүл тустуу албаһа киирэн буккуйда. Онтон дьэ ити хапсаҕай албаһа дьэ тиийэн кэллэ аны. Утары тустааччын Гоголевын дьэ ити дьиннээх хапсаҕай албаһын тилэҕин тиэрэ тардан ити киһитэ утарылаһар көнө сатыыр кэмигэр ити олох тиэрэ анньан түһэрдэ. Атаҕын тутан хаайан, хаайан кэннигэр ыыппат. Инньэнэн көлөтүннэрдэ даҕаны охтордо ол түмүгэр. Дьэ да бу дьэ билигин абсолютнайбыт буолар. 10 киһи уруттарбыт. 10 киһи уруттарбытыттан бастакы паараннан билигин туста тахсыахтара Сапраниев Игорь Нам уонна Васильев Тимур Ньурба. Дьэ, Дархан аатыларга 10 киһи кыттыбы кыттар дьонто бастакы паара туруuna биэстии киһи биэстии паара буолар эбит. Биирдэ кайтарбыт туоруур. Оннук. Онон иккис курукка же туох буолар. Биэс киһи хаалар дьэ. Биир сынньаммыт киһи финалга чугаһыан сөп эбит. Манна маннык ааҕыталаан көрдөххө, ааттаталаан көрдөххө Сэмэнэп Никита Сунтаар, Сиипсэп Кузьма Нам билигин бу кэнниттэн тусталлар. Онтон Алексеев Евгений Уус Алдан уонна Алексеев Иван Бүлүү тусталлар. Онтон Сэмэнэп Сергей, Валеев Никита тусталлар. Онтон Максимов Эрчим, Капырин Айсен. Онон була манан көрдөххө Капырин Эссен или Максимов Эрчим хайалары кыайбыт свободнайдыыр. Сынньанар. Сынньанар. Уонна өссө биир курукка тахсан биэрэр. Биир курук тустан тахсар буолар. Сразу туста тахсар, финалга тахсан иһин тустууга. Оннук. Дьэ, Сапраниевке биир баал биэрдилэр. Эмиэ улаханнык биллибэт. Оттон бу ньурбалар манна үчүгэйдик хамыллан кэлбиттэр. Республикаларыгар бэлэмнэнэллэр быһыылаах. Это биллэн турар. Онно бары хамыллан кэлэннэр даже бу абсолютнайга туста сылдьаллара да үчүгэй. Ньурба хапсаҕайдьыттарыттан аакка уолга киирбит хапсаҕайдьыттар бу. Урукку өттүгэр өрөспүүбүлүкэ чемпионнарыттан улахан аҥардара ньурбалар бу. Онно билигин буоллаҕына бу икки ыйааһыҥҥа хайыттан истилэр абсолютнайы. Хороҕо 75 кило оҥороллор, сороҕор 85 кило оҥороллор. Оо, бу үчүгэй бааты тардан баран көрөр дьэди буутун төрдүттэн тиэрэ тардан эмиэ түргэннээһин биир тугун албаһын оҥорон һити оҥорбокко хаалла. Урут буоллаҕынаттан 62 киилэлээх, 68 киилэлээх уолаттар абсолютно чемпион буолаллар этэ. Ол, ол курдук Петр Алексеев, Владимир Андросов, Абый Бааска Стручков Баһылай уоннаттан Андрей Яковлев 60 киилэҕэ сылдьан үс туста сылдьан 62 киилэ туста сылдьан үстэ республика чемпиона буолан турар. Онон билигин бу абсолютнай икки аҥар истилэр. Онон абсолютнай балай да элбээтилэр. Өссө төгүл тиэрэ таттыда. Ити оҥорор албаһын дьэ. Тиҥилэхтээн истэ үчүгэй Ити үрдээх үчүгэйдик оҥорор ити алба. Игорь Сапрыня бу кэнники кэмҥэ бу 10 сыл иһигэр онтон бу саха биир аатырбыт хапсаҕайдьытынан ааттыахха сөп. Оннук буолду бу. Хас да киһи кыайтарбат сүгүн саҕын кыайтарар буоллаҕына муннулара хаана тохтон кыайаллар. Уонна кыттыбыт күрэхтэһиитигэр барытын мэтээллэнэр. Оннук кыайтарбыта тахсааннаах буолуо уон сыл иһигэр. Дьэ бу Сунтаар уола Сэмэнэп Никита уонна Нам уола дьэ Кузьма Сивцев. Бу Кузьма Сивцев Намын нам гынан баран ийэтин ийэтинэн Уус Алдан Дүпсүнүттэн төрүттээх ийэтэ. Онон Дүпсүн күүстээхтэрин эмиэ удьуордаабыт эмиэ буолуон сөп. Онтон силистээх мутуктаах буолуон сөп бэриһиннэриилээх буолла Онтон сөп ийэтинэн Дүпсүннэр буолла. Онон буоллаҕына иһин биир кини Дүпсүн күүстээхтэрин силистэрэ мутуктара баар буолуон сөп. Чуолкай баар буолла. Ийэтиттэн бэриллибит элбэх. Оннук буолар буолуоҕа ийэ ийэтиттэн бэриллэр. Бу хапсаҕайдаһан тустууга бэккэ дьон ыһан тустар буолла. Оннук бу билигин кэннэ бу курдаһан тустууга Өлүөхүмэҕэ буолбут норуоттар бу спартакиадаларыгар курдаһан тустууга абсолютнай чемпион буолан бу Кузьма Сентай тыраахтарылан турар. Хас сыллаахха буолла этэй? Умнан кэбистим хас сыллаах. Умнан да бардым. Тэһин балай да буолла. 12 ыллаахха быһылаах Икки тыһыынча 12 ыллар диэки буолла. 12 дүү 10 да ыллаах быһылаах. Онно марларын кыайталаан курдаһан тустуу диэн оҥорбуттар. Кинигэ оччолорго күөгүөр күнүгэ сылдьар буолук. Көҥүл тустууга ситиһиитэ баһаамнаан дьарыгын ахсаана эбиллэн тустуутун тустар кылааһа албас оҥорор элбээн дэлэйэн аамай тустар үгэнэ этэ буолла. Онон саамай туох үөрүүлээҕэ быйыл Улаан Өдүөҕэ Бурятияҕа баран сэттис төгүлүн Дальний Восток чемпионун үрдүк ылла. Онон мээнэ мээнэ международнай класстаах тустуу нуорматын толорботоҕун көрдөрдө. Кылааһа баарын көрдөрдө. Тустар кылааһа баарын көрдөрдө. Кылааһа Аан дойду кылаастаах тустуук буоллаата. Коркин турнирын чемпиона Монголия Монголия туоҕун Гоби. Ага, Гоби Гран-при чемпиона буолан международный класстаах спорт мастера буолбута. Ити улахан турнирдар. Оннук. Уонна Гоби турнира кырдьаҕас турнир. Буолбута, тэриллибитэ, Монголия тустуута үүнэрэ сайдарыгар үрдээх күүс-көмө тирэх буолбут турнир. Онно бу биһи ыаллыы сытар Хэбиэскэ Хойус оччотооҕу Хэбиэскэ Хойус билиҥҥи Россия тустууктара даҕаны оһолу бэтэрээ Дальний Востогуну Сибиир эҥэрдэр биһиги элбэхтэ кытыннахпыт. Кэнник ыһылларга. Онон туһаммыппыт элбэх буолла онтон билбиппит. Это монголлар урук аҕа тыһыынча тоҕус аҕа сыллаахха кэлэн манна тустууну тустаадьыбыттара Оннук, оннук. Оннук. Сэрэтэрдээх кэлэн тустаннар хахар чукуруп оннук күннээн күөнэхтээн тустан үөрдүбүтэ көтүппүтэ эмиэ баар. Оннук. НК кыайтарыыта. Оннук. НК онто Олимпиада медалиһэ. Оннук. Аан дойду медалиһэ. Оннук онон титун Оннук улаханнаах улахан турнирга баран Кузьма баран бастаан кэллэҕилээх. Оннук ону биһи онон бу бэйэбит судаарыстыбатыгар Россия тустуутугар биһиги сөптөөх миэстэбитин булунуохпутун наада бу кэлэр сылларга. Онно төбүлүүн үүнэр көлүөнэбит онно үлэлииртэрин эдэр хамнастара онтон улахан тутулуктаныаҕа тутулуктаах уонна төбүлүүн хаҥаны булуу, хаҥаны көрдөөһүн, урукку умнуллубуту сөргүтүү бүтүннүү саҥа диэн ааттаан өссө атыннык көрдөрөн хайысхалаан киллэрэн көрдөрөн дьарыктаатахха туора тахсыаҕа диэн биһиги этэбит. Оҕо ис туругун үчүгэйдик көрүөх истиэх наада. Оннук билигин баллаана Сэмэнэп Никита бу Якут физкультурнайын бүтэрэн оттон дойдутугар Сунтаарга тренеринэн үлэлиир. Бадда диэн. Кинини кытта эмиэ бу Сивцев Кузьмабытыгар киирдэхпитинэ оттон бу Нам тустуутун сүрүннүүр тренера. Оннук, ону тугулаттар идеаланнар үлэһит буолан дьарыктыыр оҕолоругар дьоҥҥо-сэргэҕэ холобур буолар уолаттар бэйэлэрин дойдуларыгар. Бу уолаттары батыһан тустууга кэлиэхтэрэ, батыһан оҕолор тустуук буолуохтара. Тустуу оройуоннарга, куорат сирдэргэ өссө маассабаһын өссө күүскэ үрдэтиэххэ наада. Бу быйылгы доруобуйа чөл олох туругуна туругунан уонна ыйааҕын оттон бу уруллубут ыйаахтарынан сөп түбэһиннэрэн итиннэ үлэ өссө күүһүрүөн наада. Оччоҕуна түбэһи этэргыллы тустуунан дьарыктанааччыбыт ахсаана билиннэҕинэ, онтон хаачыстыбаҕа көстөҕүнэ биирдиилээн тустуута кэлэн барыахтара, кэлиэхтэрэ ол. Оннук буолла. Билигин Алексеев Евгений Алексеев Иван Бүлүү. Дьэ бу Уус Алдан уонна Бүлүү уолаттара туста тахсаллар. Бу эмиэ интэриэһинэй хапсыһыы буолуо. Бу бастакы группа бүтэlik буот. Онно бу Алексеев Ваня диэн боһотуртаатыллах оскуола оҕолоругар республика чемпионнуу илдьибит уол манна Чурапчы школата, Чурапчы школатыгар дьарыктаныан иннинэ биһиги биир эмиэ Бүлүүгэ билигин күннээн күөнэхтээн үлэлии-хамныы сылдьар Роман Окоемов эн быраатын уола дьарыктаабыт оҕото. Ото аҕата уһалдан. Онтон Окоемова да сытар буолла. Тараспаанньабыт улахана баар. Билигин да онон да бу Роман Окоемов үлэтэ бу оҕоҕо оҕону дьарыктыыр үлэтэ дьэ бу көстө сылдьар билиҥҥэ бу Билигин да туста сылдьаллар. Онуттан Эдуард Григорьева билигин Румыния командатыттан эмиэ ситиһиилээхтик туста сылдьар. Докумуона оҥоһулунна быһылаах батты. Оҥоһуллубута. Онно билигин уже Дьөрө бу атаҕынан тэбээригиннэ тэбэн. Еще бу атаххабакка тэбэһэтир эбит. Атхабаттан охторуон сөп эбит. Мишке күүскэ тэппитэ боллар. Көр дьону бэйэтин атахтатты Евгенийин ытарчылыылла. Евгенийин оттон төһөтүн иһин икки тустуу маастара, уонна тарыйда кылаастаах тустуу буолла. Бөдөҥ-садаҥ арыы туохтаах көрүҥнээх дьэ кыайда доор. Оннук дууһунан да кыайар курдук. Билиҥҥи кэмҥэ кинини билигин Алексеевин бэйэтэ кумир оҥосто сылдьар киһитэ буолар. Оннук учутала буоллаай бу ырыҥаҥаллы киниэхэ дьарыктанаартаайтын киниттин көрөр-таайтын. Аны итинник уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытары булсуһан дьарыктанан эмиэ туһунан хамсааһын тэринниэхтээхтэр. Биһиэхэ бу тустубут хаамыытыгар дьитиннэ үрдээ элбэх тэрээһин боппуруостарга үрдээ элбэх тиийбэппит элбэх. Бу атахтаата үчүгэй өрө тарданан ити кырата хатыйа хатыйда хатыйа олуйда. Дьэ билигин туста таҕыстылар. Сэмэнэп Сергей Нам уонна Валеев Никита. Никита. Ну, Валеев Никитаттан бу Дючушатри үөрэнээччитэ. Үөрэнээччитэ. Выпускнига. Иитэн таһаарбыт. Иитэн таһаарбыт оҕолоон, бүөбэйдээн таһаарбыт. Оҕото. Олох кыра эрдэҕиттэн. Мика эрдэҕиттэн Егор Иннокентьевич Черкашиҥҥа дьарыктаммыта. Уонна билигин бу ЕГСК диэн да билигин тоҕо ЕГСК-быт уларыйан турар. Ол Государственнай хаһаайыстыбатын академията. Ол онно ЕГСК-ҕа үөрэнэр. Онно билигин киниэхэ тренеринэн Аркадий Прокопьевич Уларов үлэлиир. Аркадий Прокопьевич бэйэтэ манна судьуйалыы сылдьар. Уолаттарын көрөр. Уонна да бар үчүгэй кыайыыны ситистэ да бар дьэ хатыйан киһитин тобугун ыларда быһыылаах. Быччыҥа татта ду хайдах? Хайдар. Кини үктээбэтэ да хайата татта. Или тобугунан тобукка сайда ду. Дьэ Никита Валеев үчүгэй кылбар кыайыыны ситистэ да дьэ. Ыраас хапсаҕай албаһын оҥолду. Оннох. Илиитэ таҕа уһун буолан ону туһанна үчүгэйдик. Ол ыллай көрдүн доо. Дьэ ол сайт. Хаҥас илиитэ уҥа илиитэ буоллаан ити. Атаҕа хайдара. Атаҕар. Атаҕа Эрийэ туттун. Силгэтэ уунна да хайаты да. Эрийэ ууран Эрийэ уурдай. Ол инньэ араата кроссовка борсовка тети Бу бардаты. Ол эрийдэ. Эти биир атаҕа кыайан ол уйбатах буолааннар атаҕа. Ата эриллэ хаалла атаҕа. Били борсовкан эриҥкэлээх ортота халтарыйбатах. Олуллан хаалла. Дьэ да бу Уус Алдан уолаттара таҕыстылар дьэ. Дьэ көрүөххэ. Максима Перчим Хапырын Айсен. Дьэ бу Хапырын Айсен оттон Уһун Күөлтэн төрүттээх. Бэтэрээ. Бэтэрээ бу. Максимов Эрчим буоллаҕынаттан тумул күтүөтэ бэйэтэ Горнай быһылааҕыттан Женилын дьарыктаныахтарын сөп. Уус Алдан Уус Алдан тустуутун школатын уола. Онтон бу дьэ бу Айсен Капырин төрүт уус Уһун Күөл. Первый испэх уола. Биһэртэн былыргытынан урук Дүпсүнү дууһардахпытына первый испэхтэр диэн буолар этибит. Остойка эрбэһин Уһун Күөл. Онон дьэ бу первый испэҕин дьэ аатырда сылдьар уол. Айсен Капырин. Ааспыкка Агинскай Агинскайга Бу көрөр. Оо, бу хап Анчахан сүйэ кыйны түстэ баттыга. Бу бухатыр туту тутулаатыт. Аа, эрчим дьэ сүйдүк хатыйан ыллан оҕа. Атаҕын куоттарбата, киһитэ атаҕа тахсыбытын күөйэн, хаайан, күөйэн хаайан ити күөйдүү ылаттаата. Максимов Эрчим билигин сынньанар, онтон дьэ О, көрөр онтон дьэ бастакыны былдьаһыылаах атаҕынан атхабаат курдук оҥороор дурайтылыы сырытта быһылаах, онно оруобун үөрэ тардан ылла. Ону тардан ылан кыайыны иһитистэ. Билигин сынньанар, онтон дьэ ол бастакы миэстэни былдьаһыылаах, быһаарыылаах киирсиигэ киирсиэ ким финалга тахсар иһин тустууга. Дьэрэ билигин сразу иккис эргиин. Дьэрэ ытыктабыллаах бэтэрээннэрбитин эҕэрдэлээһин буолар буолла. Наҕараадалааһын буолар буолла. Хабаров Геннадий Геннадий ветераннары Дьэ билигин бу манна спонсордарбыт спонсордарбыт күрэхтэһии спонсордара диэн спонсордардын кэпсэ этиэххэ манна дьэ ол эппиппи курдук служба спасения Якутии акционерное общество Саханефтегазсбыт Государственная противопожарная служба России Республика Саха-Якутия магазин Охотный двор компания ЯТЭК Национальная издательская компания имени Семена Андреевича Новгородова, АЯР, акционерная компания «Полярные авиалинии», ППК «Якутия» уонна акционерное общество Төлөн Харбалаевский угольный разрез, Дьонон Деби республиканская организация Общероссийского профессионального союза работников государственных учреждений общественного обслуживания Российской Федерации дьэ бу улахан тэрилтэлэр, кыахтаах тэрилтэлэр үрдээн күүскэ буоллулар күрэхтии тэрээһинигэр боппуруостарыгар манна биллэн турар тэрийэр кэмитиэт үлэтэ хамнаһа эмиэ көстөр. Биһи тэрийэр кэмитиэппит председателэ Иннокентий Михайлович Андросов буолар уонна кини холбуйааччыта Геннадий Гаврильевич Алексеев буолаллар дьон этэргэ дылы улахан эппиэттээх үлэ үлэ араас ымпыар-чымпыар эрийбит дьоннор комиссияны тэрийэн халайан үлэтэн хамсатан онон бу тэрээһин күрэхтэһии тэрээһинэ быйыл иккис күрэхтэһии тэрээһинэ үрдүк таһымҥа бара турар. Дьэ бу 80 киилэлээхтэрэ Прокопий Петров чемпион, иккис Барашков Петр. Петр. Бу үс миэстэлэр тахсыбатылар да. Ээ, дьэ бу бу таҕыстылар. Бу биирин ыла билбэт уолум эбит. Онтон да бу сахабыт бу саамай чулуу хапсаҕайдынан 2020 сылга аатын ылбыт Николай Иванов Таатта үһүс миэстэ буолбут. Дьэ уонна бу күрэхтэһиибит сүрүн главнай сүрүн судьуйатынан Захаров Григорий Антонович манна судьуйаларыттан биһи биир Дьэ, кыайыылаахтары эҕэрдэлээн эрэр. Сахаада спорт ассоциация президенэ, юридическай наука доктора, профессор, республика Конституционный суутун председателэ, Республика Россия үтүөлээх юриһа, Советский Союз Российской Федерация Саха сирин спордун маастара. Оҕунан ытыыга, атах оонньуутугар маастар Александр Николаевич Ким Кимен наҕараадалы туттара сылдьар. Онон биһи кыайыылаахтары. Дьэ, уолаттар сүрүн үчүгэй тустууну көрдөрөн дьоҥҥо-сэргэҕэ үчүгэй кыраһабай хапсыһыылары көрдөрөн бастааннар уонна пьедестал үрдүк үктэлигэр таҕыстылар. Дьэ уонна манна судейскай биригээдэни кэпсээтэххэ манна Андрей Вячеславович Яковлев сүрүн сүрүн туоҕунан секретарынан үлэлии сылдьар Данилов Вадим Уус Алдан Хайа бу Аркадий Антоновка тугу да Сертификат. 10 тыһыынчалаах сертификат. Ол чемпион диэн да. Чемпион тренерэ диэҥҥэ дуу? Чемпионы бэлэмнээбит. Тренергэ диэн буолла да. Дьара Клим Уйбаныап Маргрегор диэн аатынан биллэр дьэ бу саха хапсаҕайыгар эмиэ саҥа сүүрээннэри киллэрэр ити тэбиэлээн охсуолаан дьону үөрдэр көтүтэр уол Бүлүү кинини кытта кини иккис миэстэҕэ Уйбаныап Айаал республика чемпиона Вера Максим Шкулев уонна үһүс миэстэҕэ Сергей Захаров Мэҥэ Хаҥалас таҕыстылар. Дьэ бу икки килиимнээх Максим Шкулев быйыл саҥа төрдүн нэрин туолан бэтэрээн буоллулар. Онтон бу айааллаах сэргээттэн төрдүн иккилэр эҥин буолан буолуо. Онон син тэҥ саастаах уолаттар, эдэрдэр таҕыстылар. Сөп. Эрэ наҕараадалары туттартааныр. Боруонса призер Мэҥэ-Хаҥалас улууһуттан былырыыҥҥы ис дьыала министрин төрүтэ чемпиона Сергей Захаров. Үрүҥ көмүс призер Үс дьыала министиэристибэтин сотруднига Аҕа республика маастара, республика чемпиона, икки төгүллээх призера Айаал Уйбанов Дьокуускай куорат. Ааспыт нэдиэлэҕэ Иннокентий Хардеев республикатааҕы турнирын чемпиона. Уонна чемпион кыһыл көмүс медалин Бүлүү Дьэрэ Айаал Уйбанов Мэтээлкэттэ дьэ бу чемпиоҥҥа туттардылар. Клим Иванов, Бүлүү. Бүлүү кумаҕын дьэ кэһэн тэпсэн улааппыт Клим Уйбанов. Дьэ, тэбиэлэнэн охсолонон Уол оҕото маннык хапсаҕайбытыгар эмиэ маннык дьон бааллара эмиэ үчүгэй, үөрдэ-көтүтэн. Дьэ да дьэ бу кэллэ дьэ. Во, тэтэбиэлэтэ, во, барда да дьэ. Атаҕа дьэ күөрэйтилээн уол оҕото. Бу санныннан хамсыыр. Дьэ хапсаҕай эмиэ биир улуу маастардара. Пьедестал үрдүк үктэлиэ тураллар. Александр Рюмин, Василий Афанасьев, Онно бу билбэт киһибит ким эбитэ буоллар, эмиэ пожарник буола, манна аата суола суох. Уонна Якутскай куолаттан Василий Винокуров. Василий Винокуровтан бу. Ити үһүс миэстэ буолбут Үһүс миэстэ буолбуттар. Улахан маастар кэнниттэн. Балар үчүгэй баайтык эмиэ маннык хайытан оҥорбуттара эмиэ үчүгэй. Холобура. Интириэһинэй. Интириэһинэй бу бэйэлэрин дьонноро бу холобура бу улахан маастардарга бу кытта улаханнык тустубакка үһүс да миэстэ буолаллара. Олордук. Төһө уонна этэргэ хапсаай тустуутун дьоҥҥо норуокка иһиргэ таһаарыы биир көрүҥэ ол. Ото биир көрүҥэ маассабаска биир биир үлэн буолла. Маассабаска бу уопсай хамсааһыҥҥа дьоҥҥо иитэр-үөтэр үлэтин ис хоһооно үрдээх киэҥ. Онно холобур бу икки улахан маастар көрөн тураннар атын дьоннор холобур манна балаһыанньа хуа киирэн тустууһааттар. Оннук бу үһүс да буолаат турааччы Василий бу Винокуровын даҕаны бээтэ мээнэ кии буотах республика үһүс призера. Оннук. Онно төбүй этэргэ да бу уолаттар бу Александр Үрдүүминин уонна бу Баһылай Афанасьевын оттон өрөспүүбүлүкэҕэ улаханнык биллиби хапсаҕайдыттар. Оннук Бэйэлэрин Баһылайын мин билэрбинэн өссө икки төгүллээх республика абсолютнай чемпиона билэр. Улахан кылаастаах маастардар була холобур бу биһи хапсаҕайбыт тустуутугар эпти. Баһылайын ити икки төгүллээх абсолютный чемпион. Оннук республика абсолютный Бүтүн республика абсолютный чемпион. Онтон улахан хитии. Холобур ханнык турнир туох да кыайыылаах буолбатах. Онон ти кылааһы көрдөрөр бу ханныгын дэһин эпти. Кылаастаах киһи уол уол холобура үһүс миэстэ буолбут уол оттон мантан табиэгинэн тустан киирэн барар. Оннук уонна атын оҕолор аҕалыахтар бырааттарын, аймахтарын иэбиккин. Онон дьэ бу Баһылайдаахха биһи махтанабыт. Маннык Баһылайдаах. Куруук бу Саша Үрүмүн, Александр Үрүмүннээх ситиһиилэриттэн биһиги ыччаттарбыт эмиэ үөрүөхтэрэ буолуо. Уолаттар да үөрэ-көтө күлсэ үөрэ бардылар. Оннук. Дьэ билигин иккис куруукпут саҕаланна. Манна буоллаҕына билигин тусталлар кыайыылаахтар Сафронеев Игорь уонна Евгений Алексеев Алеев Никита. Кузьма Максимов Эрчим сынньанар. Сынньатылар. Дьэрэ Алексеев Евгений Дабалиев Никитаттан биир кыайбыттара сразу финалист буолар. Финалист буолуохтаах. Аннык эбит. Онтон бу уолаттар кытта бу уолаттар сынньаммыт киһи дьону кытта тустуохтаах. Ол ол кыайыылааҕа кимиэхэ аннараа кыайыылааҕа тахсыаҕа. Оннук. Дьэрэ бүгүн хайдара күрэхтэһиибит хата арый эрдэ бүттэ диэх хаһап. Бүтэн эрэр. Бүтэн эрэр диэххэ. Бүтэн эрэр ааспыкка Халдеев аатынан аатынан тустууга Токио олоххойукка диэри буолбупта. Ону онно кылаатахха бу билиҥҥи тустуубут арый сөпкө оҕус түмүктэнэн бу абсолютнай чемпионаты буола турар. Олох аччаабыта, там уже үс түөрт тустуу хаалла. Главный судья Григорий Антонович Захаров бэйэтинэн кэлэн көрөстөһөннөр, тэбилигин бу абсолютнай Аан Дарханы муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыы эмиэ биир сүрүн хапсыһыыта. Оннук көмөрү салайан олорор Олег Дадаскинов. Норуоттар кылаастаах удьуе бу национальнай көрүҥнэр тустуу уопсай көрүҥнэригэр. Оннук. Уонна көбүөргэ көбүөрү салайан, көбүөрү дьаһайан сылдьар Вячеслав Данилов бу модун спортивнай киин хапсаҕайга тренерэ. Улахан эппиэттээх дьоннор хапсаҕай тустуутугар сирэй эппиэттээх дьоннор үлэлии хамсыы сылдьаллар. Онно. Тутуһуу бэгэччиги былдьаһыы күүскэ бара турар, тоҥолох тардыһыыта буолла. Балаһынньылаттан Дьэ, онно билигин дьэ киирсии буолар. Дьоһугунама бириэмэлэрэ ыраатта. Сапраньепки биир баал биэрэ оҕустулар. Дьэрэ Ол үчүгэй баатык бэгэччик ылан баран кууһума тохтоон хаалар, тоҥолоҕун былдьата биэрэр, ол тоҥолоҕун былдьатан ити аһылгы үллэбэт. Дьэрэ үчүгэй баата атахтатта, атахтатта да ол үчүгэй. Үчүгэй баата тахтаата даҕар. Бу балаһыанньаттан ыыппата улуйаһан. Кыайыны иһит-истэ. Игорь Сапронев бу Бүлүү төрүттээх Нам тустууга Россия спордун маастара, хапсаҕай маастара, Олимпийскай училищетыгар үөрэнэн бүтэрбит. Выпускнига. Выпускнига биир эмиэ биир тустуу эмиэ биир профессиональнай дьарыктана сылдьыбыт киһи буолла. Уонна билигин даҕаны утумнаахтык тиһигин быспакка үлэлии хамсыы сылдьар. Уопсай үлэтиттэн быыс булан кэлэн дьарыктана сылдьар. Заалтан тахсыбат. Билигин даҕаны нам, нам чиэһин көмүскээбит эмиэ уонтан тахса сыл буолла. Дьэрэ Балеев АГАТУ диэн эбит. Ягырыскаабыт уларыйбыт эбит. Кинини кытта Евгений Алексеев. Дьэрэ Дьэ Никита уонан иһэн ньамчы ол гынан баран Тустуутун хаамыытын да көрдөххө, балайда моһоҕу оҥороро булуо Женяҕа. Аатын наһаа сытан олорон биэрбэтэ булуо. Убайа Дима баар эрдэҕинэттэн Дима ыарахан ыйааһыҥҥа мээнэ кыайтарбат киһи этэ. Ол оттон билигин ити дьылҕа хаан оҥоһуутаттан Оттон ол травмаланан онон иэдэйдибит. Дима травмата улахан травма тустууга. Улахан спорка дэҥ-дуҥ кэмиттэ кэмигэр да буолбатар дэҥ-дуҥ оһол тахсааччы. Хапсаҕайга постоянно баар буолуо этэ буолла Дима. Ата Дима билим ыаддьыбата эбит буолла баар буолан ол ыаддьар ити травмалыыта үрдээх араас моһуоктаах буолааччы. Оттон Дима ылбыт травмата олус улахан ыарахан. Ол гынан баран санаата күүстээх буолан сибилигин баар. Аны бу спорт спордунан дьарыктаныы биир сүрүн күүһэ боростуой киһиэхэ бу санааны күүрдүү буолар. Киһи ис туругун тупсарыы, санааны күүрдүү, күүстээх-уохтаах буолуу, бэйэҕэ эрэнии, ийэтигэр, аҕатыгар, убайыгар, быраатыгар, дьиэ кэргэҥҥэ эрэнии боппуруостарыгар өйдөөх аатын хайысханы биэриэхтээх. Онон, онон бу тустуунан дьарыктанан иитиллэн тахсыбыт уолаттарыттан былыргы өбүгэ үгэһинэн эттэххэ, олох оскуолатын буойун буолар оскуоланы ааһар дьоннорбут. Өйдөрө санаалара эмиэ оннук арыллыахтаах, аһыллыахтаах, оннук тэнийиэхтээх, тарҕаныахтаах, күүстээх-уохтаах, ийэни-аҕаны, дойдуну, дьону-сэргэни көмүскүүр киһи буолуу үүнэн тахсыахтаах. Оннук. Дьэ бу финалга тахсар иһин тустуу 6 мүнүүтэ Бака буолбутуттан дьэ бу үһүс мүнүүтэ тиэ баран эрэ. Дьэ бу Никита наһаа тото-хото хотторбот, тэбис-тэҥҥэ туста сылдьар. Тэтэҥҥэ хамсаан Дьэ биир атаҕа тахсан хаалла. Тахсыытыгар накаастана тоочукуоду үүттэрэр. Да. Дьэ, Алексей Алексей Женя арыйда хамнанан эрэр курдук. Тылгыныма Женя кимин Никитин итиннэ хамсыырыгар оруолун өһөрү-өһөпкө түбэһиннэрэн көмүскэнэн иһэр. Утарыта илиитин ууналаан, атаҕын кэннигэр быраҕан, түөһүнэн аллара баттаан иин тохтотон иһэр диэтик. Оннук Алексей Евгеньевтан 16 сыллаахха Айаал Лазарев кыспаарын партнерна сылдьыбыта дьарыктанан. Тонна элбэҕи туһаммыт буолуохтаах бэйэтигэр. Туһанан, онтон эбинэн холобура бу хапсаҕайга билигин киниэхэ кыайтарбат үс сэрэтии буолла. Евгений Алексеев Тусалтан Онно үс сэрэтиини ылан кыайыыны ситистэ. Үс баалы сурулуччу үс көбүөргэ таһахсын кытын Никитини эҕэрдэлиэххэ сөп. Охторун охтубата. Ол гынан баран дьэ ити күөнүнэн кыаттарда. Тохто тохто кыайтарыы батах манна манна төһө баҕара туоҕулуохтаахтар. Бара туруохтаах дии. Бара туруохтаах. Оччо 6 мүнүүтэ бүтүөр дылы бара туруохтаах. 6 мүнүүтэ бүтүөр дылы туста туруохтаахтар. Судья арыйда сыыста. Билин оччо алгыахтара. Сыыспыт, сыыспыты көннөрөр диэн баар. Онон тутатына көннөрөн салгы туһуннараллар. Бу абсолютнайга муҥутуур кыайыылаах быһаарар хапсыһыыларга бириэмэтэ толору барыахтаах. Арай бырахтаҕына эрэ тохтуохтаах. Охтон эрэ кыайтарыахтаах. Оттон мүнүүтэлэрэ бүттэҕинэ ол ким элбэх Баллаах ол кыайар. Оннук. А так төһө баҕарылыахтан сөп. Алта мүнүүтэни баа. Уонна уонна да мааттаһар күндэн уонна чуколаныахтан. Оннук. Оччотугар Никитаҕа бу эмиэ биир өттүнэн туох бэриллэр. Ону сөпкө туһанан балаһыанньатын сөпкө туһаннаран түбэһиннэрэн албастаан охторон кэбиһиэн эмиэ сөп. Инник астаран киһитин сылатан туохтаан Хапсыһыы хаамыытын бүтэһик мүнүүтэлэргэ атыннык эргитэн таһаарыан сөп. Женя саннын өлөрбүт. Санна ыалдьар эбит. Моһугурбу курдук. Тохтоору гынна дуу үөдэн. Быраастар киирдилэр. Основном ити тустуу кэҥэрдэр сцена бу санны саамай бу сарын тобук. Бүлгүн быччыҥнарыттан быһыта баран сибээскэлэр хоҥноллор. Тобукпут миниискэбит ыалдьар. Бу Никита эмиэ тобуга бэрэбээскилээх, онон эмиэ тобугар эмиэ моһуоктаах буолуон сөп. До барыбытыгар итинник тобук сарын ыарыыта иһин биир баар. Оҕол диэбэххэ иһин киирсэ сылдьабыт. Киирсэ сылдьаллар даҕаны. Дьэ Никита тугу эрэ токкуйдан наада. Тренерэ Аркадий Прокопьевич Уларов тугу эрэ дьэ сүбэлиир, ыһытыыр. Утары олус күүскэ тутуспакка хайда эрэ хата хаамартаан биэрэрэ буоллар. Оннук ээ. Оччоҕуна Арый түргэнинэн тустары буоллар Никита. Түргэн түргэнник хамсанан туора хааман биэрэригэр киһитин сыыһа туттаран охторуон иҥин сөп этэ ол. Аллах сөп. Женя бэйэтин ыйааһыныгар умса баран алгын эмиэ сөп. Ону таба туһаран бэйэтин бэйэтин өттүгэр туһалааҕына хайыһыннарара буоллар тустуутун хаамыытын. Пока Женя тох. Тоны тутуһартан чувствуйду Опытырбыт, опытырбыт уже хапсаҕай хамсаныытын чувствоватын уже билбит. Оннук. Туох Санна ыддьара тохтоору гынар дүйүдэн. Туора буолар. Санна Санна Тымыра ньиэрбэтити кэйэр дүйүдэн. Ол иһин волевое ощущение ыарыыны биэрэрэ буолуо. Дьэ салгыы тустар буоллулар. Мүнүүтэ 27 да. Дьэ ити ыалдьар илиитин уже кэннигэр тутта. Улаханнык ыалдьар быһалаах санна. Дьон ол диэбэт. Кыайыы түгэнэ кэлээри гынна ол ыарыыны киһи умнар да биэрээччи киириигэ тахсыыга. Оннук эмиэ баар буолар ыарыыны да санаа күүһүнэн кыайыан наада. Дьэ, бириэмэлэрэ мүнүүтэни кыайбат. 45 секунда хаалла, дьэ эрэ Бириэмэни кыайбат кэм хаалла. Бу Бэккэ да тиҥилэхтээн баран мүччү тутта. Бэккэ ылан баран мүччү тутта ити арыйда. 25 секунда хаалла. Түргэнник хамсаммыта буоллар эбитэ буоллар диэххэ дуу. Итэмээнэ кайтарбат ки. Киниэхэ баҕар таһаҕас буолар ки. Дьэ билигин Максимов Эрчим. Игорь Сапроньев уонна да финалга таҕыста. Алексеев Женя Дьэрэ Так, дьэрэ Эрчим Максимов. Дьэрэ ким Алексеев Женяны кытта дьэ бастакы миэстэни былдьаһар эбитий? Биэһэн тыһыынча. Бу хапсыһыы бу хапсыһыы быһаарыы буолла. Бу хапсыһыы Ким быһаарар. ким финалга тахсарын иккис киһини. Игорь да Бу Игорь тобуктаан олорор. Биэһэн тыһыынча иһин киирсии. Бу Максима Перчиминнаҕына үчүгэй баата хамсанар эбитэ. Бу тыыппалаах, тыыппалаах маны үчүгэйдик эмиэ көлүйэн дьарыктыахха наада бэйэтэ. Бэйэтэ баҕаран, бэйэтигэр өйдөтөн, бэйэтэ баҕаран күүскэ дьарыктаныан наада. Дьэрэ. Мээнэ кыайтарбата була. Дьэ, алта мүнүүтэ киирсии. Уотай бэс көрүтэн төрүттээх Уус Алдан техникумун иитиллээччитэ икки тыл чэһиил баһылыктаах Аллараа Бэстээх үһүс үлэһиттэрин үөрэтэр ыытыллыбыт республика анал оттуур агрокейка устудьуоннарын үүккэ охчахыта чемпиона Аммаҕа Николай Көбүөр ортотун ылла. Максимов көбүөр ортотун ылла дьэрэ. Кирсии болар буолла дьэрэ. Игорь Сафроньев арыйда. Арыйда пассивнай өттүгэр сылдьар. Сону судьялар туох диэн баараллар. Дьэрэ. Игорь Сафроньевин дьэ күүс олохтооҕо киһи. Попов Леонид диэн өтөккө таһааран бырахпыта дьэ ханна хайдах здоровай буолу атахха киирээри көтөҕөн таһааран Тааттаҕа Владимир Андруха бирииһигэр кыайан турар. Бириэмэлэрэ мүнүүтэттэн отто. Дьэ бу. Дьэ ким кыайар? Игорь Сапрыневаттан Бүлүүгэ дьарыктаабыт тренерэ Виктор Афанасьевич Соловьев. Бу кэнники кэмҥэ бу Бүлүү хапсаҕайдьыттара Виктор Афанасьевич уолаттара үксүлэрэ тустаах дьаллар Николай Николаев, Ушницкай улахан билигин Сахалин хапсаҕайдьыттара Виктор Афанасьевич Бүлүүгэ хапсаҕайа хапсаҕай маастардарын ииппит киһи ииппит. Тоҕосунан Бүлүү урукку тустуулутугар эмиэ Виктор Афанасьевич эмиэ өҥөтө улахан. Иннокентий Иннокентьев тустуулара кинилэргэ тренеринэн бастакы тренеринэн Эльшат Агаев диэн уол бастакы тренердэринэн Виктор Афанасьевич буолар. Дьэрэ биир нульга. Миша Иванов. Это Миша Иванов тренера Ким Афанасьев. Владимир. Владимир Николаевич. Бит элбэх киһи интэриэскэ көрөр тустууктара билигин бары тренер игин буолан үллээн хамсаан эрэллэр. Онон бэйэлэр баай буолбуттарын тэппэсиэхтэрэ. Шабаты переводтан баран Кыаммата. Конца барбата. Киһитэ тутан истэ. Бырбыаччы Максимов учуобайтык хапсаҕайдаһа сылдьар киһи хайгыы көрөр. Оннук тустан киирэн, хамсанан киирэн бардаҕына мээнэ дьоҥҥо кыайтарбат киһи буолсу. Атаҕын ис өттүттэн охсуон баҕарар буола олуйа. Ыксаан хаалла. Ыйааһын уйбата. Ыйааһын уйбата. Тукуйугар бэйэтэ тохтон түстэ. Дьэ. Дьэ доҕор, эрчим тэбэккэ тылынна диэххэ наада. Инник оттон туохтанан бэйэтин эр санаатын ылан аныгы Кэлэр күрэхтэһиилэргэ күрэхтэһиилэргэ оннук оннук өссө үчүгэй тустуу буолла. Өссө үчүгэйдик тустуу буолла. Дьэ билигин эр дьону наҕараадалааһын буолуо. Оннук. Бириистэрэ даҕаны улахана боточчута сүрдээх эбит. Көрөн кэбиһиҥ, бу түһүлгэҕэ сүүсчэ бөҕөс тустубутугар үс саамай ыарахан толуу ыйааһын кыайыылаахтара таххан иһэллэр. Көрөн кэбиһиҥ, быйыл Туокайаҕа ыытыллыахтаах Үүннэ биир сыллааҕы Олимпийскай ыһыахха Государственнай комитет хапсаҕайга түһүлгэтигэр бастаһыытыгар 104 бөҕөс кыттыбытыгар эр дьоннор үс ыйааһыннара кыайбыт уолаттар кэллилэр. Бу түһүлгэҕэ саамай элбэх 48 бөҕөс 85 килэҕэ тустубутугар чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла Намнааҕы баһаардаах охрана байыаһа Россия уонна Саха спортун маастара былырыыҥҥы абсолютнай чемпион былырыыҥҥы дьон түмүктүүрүттэн ыйааһыҥҥа чемпион Игорь Сапронеев иккис сылын солуһуччу Россия спордун маастара, көҥүл тустууга республика чемпиона, Россия призера Вячеслав Ефремов. Ыйааһын кыайыылаахтара бириистэри туттарар Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын начальнигын эбээһинэн толорооччу, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, ытыктабыллаах Василий Васильевич Тарскай. Көрөн кэбиһиҥ Саха сиригэр быыһыыр сулууспа начальнигын эбээһинэн толорооччу, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Уус Алдан улууһун бочуоттаах гражданина Василий Васильевич Тарскай. Дьоннорго бастакы иккис-үһүс миэстэлэргэ тахсыбыттарга наҕараадалааһын үөрүүлээх быһыы-майгы аҕаланан баран эрэр. Игорь Сапронеев, Олег Чернов, Платон Савинов уонна Вячеслав Ефремов пьедестал үрдүкү кэрдиигэ тахсаннар дьэ наҕараадаларын ылан эрэллэр. Василий Васильевич Тарскай бэйэтинэн кэлэн бу наҕараадалары туттара сылдьар. Көрөн кэбиһиҥ саамыйарга түөрт аҕыс киһилээх 85 кыайыылаахтарын уонна онно биһиги туттарбыт Саха Республикатын Нам хамаандатын бэрэстэбиитэлэ Игорь Сапрынеев бастакы миэстэ тэппиппит курдук дьон онтон үөрүү-көтүү намнарга буолла. Бу 85 кило ыйааһыннаах эр дьоннор ортолоругар бу хатылааһыҥҥа көрөөт хайдах хапсыһыылары ыыппытын бу Олег Чернов охтордо. Олег Чернов бу ыйааһыҥҥа иккис миэстэ буолла. Дьэ ылан күөнүнэн олох такымыттан тардан баран илиитинэн түннэрэ анньа кэбистэ. Дьэ, 95 кило ыйааһыннаахтарга Сергей Семенов бастакы миэстэ, эмиэ Нам хамаандатын бэрэстэбиитэлэ, иккис миэстэҕэ Сэмэн Федоров, үһүс миэстэ Никита Валеев уонна Айдар Постников Дьокуускай МЧС. Бу дьэ 95 кило ыйааһыннаахтарга 25 киһи кыттыбыта, онтон 85 кило ыйааһыннаахтарга 48 киһи кыттыбыта. Ол иһигэр алта спорт маастара, онтон бу 95 кило ыйааһыннаахтарга сэттэ спорт маастара баар этэ бу 25 киһи иһигэр. Онтон сүүмэрдэнэн, сиидэлэнэн дьэ бу бастакы 200 миэстэлээхтэр таҕыстылар, ааттара ааттаннылар. Семен Федоров, Сергей Семенов, Никита Валеев уонна бу Постников Айдар, Якутск МЧС бу Постников Айдар Дьучуша тирии биһиги төрөппүппүт уола, кыра уола быйыл ааспыкка Благовещенскай куоракка Дружество диэн күрэхтэһиигэ баран чемпион үрдүк аатыллан кэллэ. Кыра бэйэтин саастаахтарыгар ыарахан ыйааһыҥҥа. Ону дьэ билигин аны аҕата улахан хапсаҕайдьыттар кэннилэриттэн үһүс миэстэ буолан үөрэн-көтөн турар. Сергей кыайыытын өрөгөйүн көрөбүт. Эрэ ыарахан ыйааһыннаахтарга Гоголев Михаил чемпион, Алексеев Евгений иккис, Андреев Дьулустаан, Григорьев Спартак үһүс миэстэлэр. Григорьев Спартак ата билигин маастарын толоро илик, онно билигин толороругар баал баалын өссө биннэҕэ булуо. Так, Андреев Дьулустаан икки көрүҥ маастара. Саха эрин мас тардыытыгар спордун маастара уонна хапсаҕайга спорт маастар. Онон дэгиттэр уол бу Ньурба уола. Уус Алдан тапталлаах күтүөтэ Григорьев Спартак. Унтаартан төрүттээх уол үһүс миэстэ буолла. Яровой Евгений Алексеев кэметээл. Көрөн кэбиһиҥ, 95 килэни аһарыкты толу уолаттар 26 буола хаҕылаабыттарыгар кыайбыт-хотуу бөҕөстөр бу тураллар. Аны билигин анал бириискэ ыҥырыллар. Бары билигин анал бириистэр туттарааһын буолар. Игорь Сапанаевка бүгүҥҥү түһүлгэ сүүстэн бастыҥ хапсаҕайдьыта диэн анал бирииһи туттарар. Российская Федерация Федерация государственнай тэрилтэлэрин уонна общественнай хааччыйыытын Хахайыннааҕы салаатын үлэһиттэрин профсоюһун председателин солбуйааччытын таһымнаах Дмитрий Васильевич Холусов Игорь Сапанаев Дьэрэ анал бириис хаһаайынынан Игорь Сапронеев туттардылар. Аркадий Антонов диэн ити хапсаҕайдьыкка кыайыыга дьулуурун иһин диэни биэрбиттэр эбит. Ветеран тустукка билигин баллаана Игорьга туох диэн биэрдилэр? Бүгүн 100 тустарыгар түһүлгэ бастыҥ салайааччыта диэн үрдүк ааты кэлэллэр Акрыспытын спортун маастара Владимир Кимович Аммосовка Хаҥалас улууһун Владимир Кимович Аммосов Хаҥалас улууһа Лучший судья диэҥҥэ Владимир Владимир Амосовка Хаҥалас туттаран эрэллэр. Бу Владимир Амосовын хапсаҕай маастара уонна Саха сирин эмиэ улахан уус маастара. Маһы кыһар, уруһуйдуур, киистэннэн да харандааһынан даҕаны худуоһунньук уонна ону тэҥэ бу мас оҥоһуктар оҥорор маастар. Онон Саха сирин икки төгүллээх маастара диэххэ сөп. Хапсаҕай уонна уус оҥоһуктар маастардар. Хайа, Игорь Сафронеев. Игорь Сафронеев уонна Евгений Алексеев. Дьэрэ, финалга туста тахсаллар. Евгений уоллуур бырааһынан. Ох, Евгений Улунна. Иккис миэстэ буолар. Бастакы миэстэни Игорьга биэрдилэр. Игорьга биэрдэ, Игорь Сапронеев оттон сөптөөх абсолютно чемпион буолла. Хаһан да туохтаабат. Игорь оттон бэйэтэ кырайа орто ыйааһыннаах киһи диэтэххэ үчүгэй хапсаҕайы көрдөрөр. Улахан да кыра да ыйааһыннаах дьоннору хороҕор тулатылааччыта суох. Оттон билигин Дьэ, ити көрөргүт курдук, муҥутуур кыайыылаах быһаарылынна. Евгений Алексеев бүгүн күннээҕи күрэхтэһиибит хомурҕанын өлөрөн ити холун өлөрөн онтуката ыарыыта бэргэн уруккута да буолуо билиҥҥитэ да билиннэҕэ инньэ гынан кыайыыны Игорь Сапронеев ылла финалга тахсан баран тохтоото онон кыайыылаах быһаарылынна муҥутуур кыайыылааҕынан быйылгы күрэхтэһиибит иккис төгүлүн ыытыллар күрэхтэһиибит муҥутуур кыайыылааҕынан бүгүҥҥү күҥҥэ Игорь Сапарниев Нам улууһа буолла. Онон кэлэр хасыҥы күрэхтэһиигэ көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор хапсаҕайы спорду таптаан доруобай чөл буолун. Хасыҥҥааҥҥа дылы Дьэ, Игорь Сапронеев биэһэн тыһыынчан ылла. Абсолютно чемпион үрдүк аатын ылан. Дьэ, бу киирдэ. Эрчим Максимова. Чэ, чэ давай. отступают? Не можешь посетить свой любимый магазин женской одежды? Не беда! Магазин «Элис» привезет товары на дом. Скорей звони 8 914 255 03 50 или оформи доставку через наш инстаграм. На дворе весна. Тает цена. Квартиры в Москве и Петербурге от группы «Эталон».